Malawi Today. Abo sanga ya maliro ndaimanga komotu ndazola polosa mwana wa mamunaini sandikanika kuti pakansalire mtundu wanga wata kopololoka kuchipatala komwe tingadalira kayo ndikumene imfa mera mano mizimu ya wanthu ikupululuka kumochale mitembo sanjikiza azukulu kumandando na makasu kukumba mayenje mopasa mantha kalanga tafuna kuzala mu mitengo koma yayi mbale wanga mukulowa wanthu. Ah. Kasiki Kulibatiwa cho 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 apita kuti machiritso kulibatiwa. Take it out, take it out, take it out, take it out. Tili pambuyo pachakwera anthu awawa. Ku mafuta alipo ndiponso mafuta akubwera mochuluka chinthu anji zikomo. Ndithoyambira Chichewa kapena mulimonse? It's mulimonse. Okay, so tiyamike kwambiri kuti mwatilandira ku ofesi ya information kuno. Choyamba ndinene kuti press briefing iyi sikuti pali crisis kapena vuto lilonse ayi, ndi njira imodzi yongofuna kuti tidziwitsane kuti zikuyenda bwanji, makamaka kutengera kuti G2G His Excellency atayilengeza chaka chatha, tinayiyamba and si, si, sitinambe sitinayankhuleko pakatipa poyera kuti zikuyenda bwanji. Ndiye si press briefing ya mmene makhali ama press briefing ena kuti pali chilichonse chomwe chavuta. Tinasankha nthawi imeneyo komwe kuli bata kuti tithe kuyankhula kuti what's happening G2G komanso transition kuti from mmene timachitira kale ndi G2G, takumanapo ndi zingati, ndi zotani and panopa mafuta akuyenda bwanji. Ndiye mafuta ndiyambe motero. So the first thing that I will do is to give an update on G2G, on the process of G2G. Then I will go to the progress so far, then experience after commencement of the G2G process, and then I will also talk a little bit on the security issues or the vulnerability of the product staying in Malawi or vis-a-vis the demands that we have seen. So let me start with the process. Upon declaration of the G2G model by His Excellency the President in October last year, processes started moving and the bill was passed in Parliament in December 2024, and it led to the being assented in January 2025. So we have the law that permits or allows the G2G model to be executed in Malawi. Accordingly, according to the law, the minister appointed NOCMA as a government agency to be the government's arm to contract sovereign entities that refine, produce and refine oils. This was done in February, and to be specific, on 14 February 2025. And upon NOCMA being appointed, and in the spirit of G2G, a government team was also appointed to scout sovereign entities that refine these hydrocarbons. This government team started scouting of these sovereign entities in March 2025, and the first G2G a commercial agreement between NOCMA and another sovereign entity, OQT. This is the oil company that is owned by the Sultanate of Oman, was signed on 21 May 2025. That was the first G2G. But before, oh, okay, let me just announce then. The second one was signed on 24 June 2025. These two are the ones that government felt that we should work with them for the next 3 years, owing to our capacity. But we reached out to five. And the others included Aramco of Saudi Arabia, ENOC of Dubai, KPCT from Kuwait. I think those were the ones, eh? ADNOC I've already mentioned because we signed an agreement with the ADNOC. And Bahrain. So we met each one of them, and they made their proposal, they submitted their proposals, and we assessed the proposals. We ended up with the most optimal G2G partners in OQT and ADNOC. OQT of Oman and ADNOC of Abu Dhabi. So that's it about the process and the progress. Part of it is that the first G2G cargo or vessel arrived on 8 July. Initially, we had hoped that it would berth in Dar es Salaam, but the authorities in Tanzania redirected us to Tanga. So it arrived in Tanga on 8 July, and the notice was issued on 9 July that the vessel was in Tanga. Berthing took place on 20 July, 11 days later. And the processes, again, the regulatory processes in Tanzania took us to 1 August, the first truck to park, to load the product and leave the port left on 1 August. It left Tanga, and the vessel then in Tanga we offloaded mostly petrol and a little bit of diesel. Nacala, we the vessel arrived on 21 July, and specifically for diesel on 27 July. And the next vessel is envisaged or planned to arrive in Beira around 20 September. Now, let me explain the vagaries of this model, because initially the process of dealing with the port and logistics, when we're dealing with the open tender system, these processes and logistical issues were being handled by the traders, the oil marketing companies. But now it is government officials that have to deal with the port issues. So what we've learned so far is that because we use a grade that, like for petrol, our grade is different from Mozambique, but is similar to Tanzania. So we can easily berth in Tanzania of offload petrol, and the product comes here. But in Dar es Salaam, which is the preferred port in Tanzania, is congested. But again, they have their own internal issues. That's why we were redirected to Tanga, because of issues that they're dealing with, their internal issues. In Tanga, it's about, in terms of the distances, taking Lilongwe as the reference point, Tanga is 1,700 kilometers from Lilongwe. Dar es Salaam, 1,500. And then we have another one called Mtwara, which was specifically identified for Malawi some years ago. It's 1,800 kilometers because you have to go hinterland again back from here, from near here towards Dar es Salaam, and then you take a turn towards Lilongwe. So we preferred Dar es Salaam, but Dar es Salaam is not available to us. We've been told or asked to either go to Tanga or Mtwara. That's in Tanzania. In Mozambique, we use two ports, Beira and Nacala. Beira has issues again because of congestion. At the best, a vessel arrives in Beira, it will take not less than 90 days to berth. And 90 days is 3 months, which doesn't really align well with our programs. So Beira for us, again, needs a lot of negotiations with the government of Mozambique. So each vessel has to be negotiated for to be given priority berthing. And in Beira, luckily, we could, if when we berth, then for the storage, we can get storage outsourced from private sector. Basically, in Beira, storage belongs to private sector. As of last month, but I think currently we have a little bit of a window which they have communicated to us that we can go to Beira and have some storage. So if we're given a chance to berth, the next important thing is where do we put our product when discharging in Beira? But berthing alone would take, ordinarily, you have to queue for more than 3 months. So Beira is to us not very accessible, which leaves us with Nacala. Nacala is in the Nacala corridor, and specifically this Nacala corridor targets Malawi, Zambia, DRC, and it's available to us. But in terms of storage, that there are two things in Nacala. The berthing is available to us almost on call, just like the previous ship arrived on 27 July, and immediately it was given a chance to berth. But the capacity of the ship is limited because of what they call the draft, the you know the buoyance, the bottom of the sea, in terms of where the ship berths, it's a little shallower than where the dry cargo is taken out. So for Nacala, that's why we have to start from elsewhere. And when the ship becomes lighter, we come to Nacala and offload the diesel. So that's number one on the berthing. We have an open berthing window in Nacala, but now we have the issue of storage. Storage is very limited in Nacala. A government entity called Petromoc in Nacala only has 6,000 cubic meters of petrol. And the rest is diesel, I think 10,000, up to 40,000, I think. 40,000. So in Nacala, most of the times we don't have any storage because it doesn't belong to us. They have to, you have to sign a contract for hospitality. And currently we have hospitality for diesel. But now that I'll come to that later, but we have synchronized the technical spec of the product with Mozambique because we would like to put the the leg in Nacala more than any elsewhere. So government has decided that we revise the spec for petrol so that we align with the regional specifications. That will allow us to have storage in Nacala. Nacala is easier because as soon as you have offloaded, you have block trains that can take the product from Nacala to Blantyre, Matindi, and to Lilongwe, especially for diesel. We still don't have for petrol because of the storage issues with petrol. So going forward, what government is planning is that we should develop infrastructure on the Nacala corridor, and the government of Mozambique is agreeable to that. So we will enhance the capacity for berthing and then the capacity for storage, including the capacity for haulage, either train or trucks, and the capacity for offloading inland here in Blantyre, Matindi, and again in Lilongwe. Because sometimes you have the product arriving here and it takes days to offload. So those are the things that government will be undertaking from now to, we have categorized in terms of the level of effort. We have the immediate, which is discussing with the government of Mozambique to secure the storage, including berthing. The medium term, the reconfiguration of infrastructure at Nacala to allow seamless logistical transaction and transactions at Nacala. The long term means that the enhancement of infrastructure between Nacala and here in Malawi. In short, in terms of the logistical aspects, that's what I wanted to share this evening with the media. And as I said, the second vessel is expected to berth around 10 September. That's week after next week. That's our hope that it will berth in Mozambique, specifically because we can't berth large vessels. I mean, laden vessels in Nacala. We have to start with Beira, then we come to Nacala for finalization. I think in terms of the G2G processes and progress and experience, that's what I would like to share. I wanted to share with you. The final thing before I go and hand over to my colleagues is about security. As you are aware that our product is cheaper relative to the surrounding in the region. So we have seen that the demand has increased to, especially for petrol, it has increased by 150%, by 50%. So we have, same time last year, we would have been getting 100 for per month, it could be 30 million, 30 million liters of petrol, but now we have to get over 45 million liters of petrol. And we think it can be explained by the pilferage, the externalization of the product back to Tanzania, back to Zambia, I mean, on to Zambia and back to Mozambique, because our fuel is priced lower than the region, and we think that there's a lot of pilferage. So our request really is to own and be patriotic as Malawians and safeguard the product. We have seen, unfortunately, that there's a lot of traffic, especially in the border towns. You find that the motorcycles, the activity that you see at the border town currently is fuel. That includes even the lake shore. You find that a lot of activity that you see around the towns is involving fuel. It's our request. We are asking patriotic Malawians to safeguard the product because it's our product and the country has spent forex on that product. Forex that would have gone elsewhere, it has gone to this product, and the product is finding its way back or away from Malawi. So it's our enhanced plea to the public just to be vigilant in terms of the control of this pilferage away from Malawi. We have engaged security agencies, the police and others, and they will be on guard on this one, but they wouldn't be adequate to see every corner and every path out of Malawi. So that's why we should ask well-meaning Malawians to safeguard the product, because whatever we save on the product should be used for something else as a public service. Let me stop there now, and I'll ask my colleague, Mr. Kachaje, CEO MERA, to talk about the security of supply, and then we'll request for questions. Thank you. Zikomo kwambiri. Mwina ndikamaliza ndingowapemphaso a PS ena napemphako kuti zimene munayambirira zija mutangoziyikaso mchichewa pang'ono mwa summary, ndiye ndiwabwezeranso iwowa. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, tabweranso ifenso monga mene nanene a PS, suti tabwera pa nthawi yoti kuli mpungwepungwe kapena kuli mavuto ayi, koma timaona ngati kuti kukhala ndi kukambirana uku pa nyengo yoti bata tili nalo, mafuta tikuapeza, zimathandiza kuti timvane bwino. Choyamba chimene ndimafuna nditsindike nchonena kuti mafuta amene tapanga organize kuti abwere mdziko muno, pali awa G2G, komanso tikupitirizabe ndi awa a open tender system, ncholinga choti awiriwa abathandizana tikukonzakonza zina ziyangoyango zimene tikukumana nazo ngati kumapotiko kuti tibweretse mafuta a G2G. Monga PS anenera kuti chikabwera chingalawa cha mafuta chija kuti chitsitse madoko ena ngati laku Beira, ndi pamakhala chinzere cha ngalawa zambiri zoti nazo zikubwera, zina zobweretsa mafetereza, zina zobweretsa makaunjika, ndi imakhala kuti kudikira kwake nkwakutali. Ndiye ife koma mafuta tikuafuna msanga, nchifukwa chake pakadali pano, monga lamulo limavomerezera, tikumagwiritsanso ntchito ngakhale open tender system. Ndimati nditsindikenso chinthu chimodzi chonena kuti anzathu awa a NOCMA ndi also PIL ayesetsa kuti mafuta awa tibweretse okwanira. Panopo nditsindike kuti miyezi 2 ikubwerayi, wa Septemba, mwezi ofunikira kwambiri malingana nkutinso pakhala chisankho mdziko muno, komanso Okutobala, taona kuti tisamaone za mwezi umodzi, kumaoneratu ndithu 3, 4 kutsogoloko. Koma pano ndingoperekako ma figures a Septembala ndi Okutobala. Iyi ngalawa ikubweretsa mafuta yachiwiri yochoka ku OQT ikubweretsa mafuta pafupifupi 48 million liters. Ndikuti akatibweretsera amene wa 48 million liters, tiona kuti onse amene agawa petulo ndi diesel momwemo. Koma kuona kuti tisachepetse, asangodikira omwewa, taonetsetsanso kuti mafuta pafupifupi 56 million liters ya petrol yapezeka secured. Tikati yapezeka secured, ndekuti ndalamazo zalipiridwanso za mafuta a petrol yekha 56 million liters. Diesel waodedwa 57 million liters kwa angapo amene ali ma suppliers a open tender. Tikaphatikiza ziwirizo, ndekuti tili ndi chitsimikizo cha mafuta osachepera 160 million amene agudwa kale. Tikati kugudwa, ndekuti ndalama idaperekedwa, ikakhala i ship itunena pano, ndekuti pomafika sabata mawa akuiloda kuti zinyamuka. Awa anzathu a open tender wa akubweretsa mafuta pafupi ndi pafupi. Tikaonanso ma volume mmene akhala akuyendera m'mbuyomo, ndipereka masamu ake kutsogoloku, tikuona kuti mmene anenera a PS mo, paoneka ngati ndithu mafutawo sitikumwa tokha m'Malawi muno. Pali anthu ena amene kusalikonda dzikoli akuchita zambiri zofuna kuti asokoneze ntchito yakabweredwe ka mafuta. Nde gawo lachiwiri la zimene ndifuna ndifotokozepo zikukhudzana ndi pa Chingerezi tuti ma malpractices that are undermining security of supply. Pamapezeka pena kuti mafutawo abwera makapa pamene tinambira namba Augustiwa, ndipo delay apa ndi panalibe yokatenga ku Tanga, tinajayira tsopano chifukwa tidagulako ena ongodutsira ku Tanga, koma nanga koyamba koma transport adziwe njira, ena atani, anachedwerapo kabweredwe. Koma awa atangawa, awa abwera a G2G enieniyo, nde panalibe kuchedwa kulikonse, mafuta kubwera, koma kumangoti kufika a filling station yaya athasu apa, ayi, mafuta awa abale akulowa pati? Kuonjezera awa open tender system, kuona kuti zinthu zake sizogwira. Ngati bungwe la MERA timayika, timakhala ndi nthawi yomaona ma figures, mafuta alowa bwanji, awa akutuluka bwanji, tikugwitsa bwanji. Ndiye tapanga kafukufuku wathuyo nkuyerekeza kuti mafuta amene timaoda chaka chatha 2024 ndi amene aodedwa 2025 pali kusiyana kotani. 2025 ma volume amafuta amene abwera mdziko muno ndi 27% more than what we ordered 2024. Mwachitsanzo, January wa 2024 mafuta amene adalowa mdziko muno anali pamodzi 51 million liters, imatikwana ndithu. Chaka chino tinaoda 53 million liters, daonjezapo ndi 3. Kuona pena ndi pena pativuta, tinadzaonjeza chifukwa February wa chaka chatha kuoneka ngati kuti zochitika zidacheperapo ndithu, tidabweretsa mafuta a 33 million liters. Chaka chino tinabweretsa 68 million liters mu February. Anthu ena nkumona kuti akuwapereweranso kuti tionjezere. Mu March tinabweretsa mafuta 47.8 million liters wa chaka chatha, wa chaka chino 50 million. So mwezi uliwonse tikumaonjezera. Ndingofika miyezi yakumapetoku, July chaka chatha tidabweretsa mafuta 60 million liters mdziko muno, koma pomafika chaka chino July yemweyo tinabweretsa 65.7 million liters. August unoyo akutithera uno, chaka chatha tinabweretsa mafuta 52 million liters mdziko muno. This August, ulekeza dzulo pa 28, tabweretsa 72.4 million liters, an increase by 38%. So kuonjeza mafuta opanga import 38%, nkumapeza kuti filling station iyi hayi kulibe, ukuso kulibe, ayaya, tiona kuti pena pake anthu ena sachita zachilungamo mdziko muno. Ndiye takhala tikuonaona kuti kodi titani nazo njira zimenezi zimene zikusokoneza ntchito yoti mafuta abwere bwino. Pakati apa mwina mwaona tikumangoti tikakayendera uku, ndipo tithokoze kwambiri kwa Malawi chifukwa akuyesetsa, akaona zina za mchitidwe osakhala bwino akumanena msanga, pano tupachitika zakuti, pano pachitika zakuti. Ndiye ndoyankhula pano ndiye kuti pafupifupi 18 ma filling station amene tatsekapo mchaka ichi chifukwa cha zochitika zosiyanasiyana. Taphatikizapo mpaka na oil marketing company ina tayiletsa kuti ayi, simulandiranso mafuta aliwonse ochoka ku NOCMA pokhapokha tifufuze zina zimene zikuchitika. Anali kankhani kuti ndithu kampani imeneyo kudapezeka kuti asunga mafuta nthawi yoti kwina ku mafuta athaitha, iwo mkungu wasunga mafuta over 20,000 liters osagawa. Asosimu anaja, oh sorry, 200,000. So 200,000 liters, simumagawa chifukwa chani? Ayi, iyayi. So nkhaniyo tikadafufuza, koma tidanoti apakale panopo iyayi, izizi sizitithandiza. Dzulo dzuloli usiku ndimene our director of fuels akunditumizira ma information, anyamata athu ayi mapena pake apa pamdeka pali chithankala chose. Now chithankala chija Nde atenga paipi ija yothirira mafuta, timathira mmagalimoto ija, kumathira no muchithankala muja. Ayayaya, kufunsa chochitika njani? Hayi, hayi, ah, by the time timafika atathira over 20,000, eh? Or 2000 chakuti. Nde tangotsekaso filling station. Tunena pano driver agona ku polisi kuti ayankhe bwino. Munthu watenga chithankala chonse akatute mafuta pa filling station, apita nawo kuti? Izi ndi zina mwa zimene ife zatipatsa tsopano nthengenenge kumaona kuti ayi, mafuta awa tuti tikamabweretsa, koma pali anthu ena amene pa zifukwa zawo, ena mwina zifukwa zongofuna ndithu kuti asokoneze dziko. Nanga santhu zimasangalatsa ena akamaona kuti kuli vuto, uku kuli vuto, ndi aoneke kuti asokoneze. Ndiye koma tachita ndondomeko tsopano zoti zokhwima, zonena kuti mchitidwe umenewu tisauonenso ukupitirira. Ndiye tikatseka ma filling station iwo, pazikhala anthu kukambirana kwakukulu kuti tione kuti kodi awa tidzatsegulirenso, because these are serious cases of sabotage where anthu akungofuna kuti boma ili lioneke kuti silikuchita ntchito, lioneke kuti sizikugwira. Koma sitingamabweretse mafuta a G2G, tikubweretsanso mafuta ena othandizira, ma volume kumakweza mwezi uliwonse, koma nkupeza kuti mafuta aja akusowa. Ndiye ifeyo bungwe la MERA tili ndi mphamvu zimene zidatipatsidwa kudzera m'malamulo. Ndiye ndiwerengako ma section awiri okha mchingerezi. The law under regulation number 5 of the Liquid Fuels and Gas Production and Supply Regulation states in part as follows: "No person shall carry on the business of producing, processing, importing, transporting, storing, wholesaling, or retailing of any liquid fuel or gas without having in his possession a valid and requisite license issued to him by the authority under these regulations." Mchichewa, lamulo limapereka mphamvu ku bungwe la MERA kuti pasapezeke munthu mdziko lino la Malawi amene angamapange mafuta kapena kuwayitanitsa kunja kuti abwere mdziko muno, kapena kuwanyamula mu traki kapena mchigubu kapena kaya mchibauzala, kapena kukasunga m'madramu ku nyumba kaya muchani. Ndipo zimapangitsa ngozi. Posachedwa patamvapo mwana watayika moyo wake chifukwa chosunga mafuta mnyumba, zimene zoletsedwa. Wholesaling, umapeza kuti iwe watenga mafuta aja, iwe umakakhaso ngati iwe ndi wholesaler, ulibe license. Or retailing, izi zimapezeka m'misewu kuti wina ali mtizigubu agulitsa mafuta, ndi kuphwanya lamulo. Ndiye opanga izizi popanda license ndi mlandu, akuphwanya malamulo. Ndipo malamulo omwewo amapereka mphamvu ina kwa bungwe la MERA. Regulation number 11 section 1 of the Liquid Fuels and Gas Production and Supply Regulations gives power to MERA as follows: "The authority may suspend or revoke any license at any time if it is satisfied that the licensee or any person in his employ has contravened any of the provisions of a license granted to the licensee, or these regulations or any other law applicable to liquid fuels and gas in Malawi." End of quote. "The authority may also impose monetary administrative penalties under Section 23A of the Liquid Fuels and Gas Production and Supply Amendment Act number 2 of 2025." Chichewa chake, mphamvu zimene MERA ili nalo noti ngati tilampatsa munthu license kuti inuyo mukhoza kuyendetsa filling station, tili ndi mphamvu yolandanso license ija kapena kuyimika kaye kuti tifufuze zinthu zina. Ndiye ndimafuna ndiperekeko machenjezo ena, maka kwa amene adalandira ma license, chifukwa kuti mafuta awa azisowa kuchoka pa filling station kuti atulukepo, paoneka kuti pamakhala conniving, conniving pakati pa anthu ofuna kuchita mchitidwe oyipawu odzaba mafuta ndi ndi ogulitsa. Ndiye kumapezeka ena, eni ake a filling station, "Iyayi, sindimadziwa zimenezi, pepani, sine koma nda ntchito anga." Koma lamulo ili likuchita kunenetsa kuti the authority may suspend or revoke any license at any time if it is satisfied that the licensee or any person in his employ, any person in his employ. Sonyeza kuti kaya ndiweyo uyendetsa filling station, kaya amene udawalemba ntchito, akachita zolakwika, ifeyo tili ndi ufulu oyilanda license yo kapena kuyisintha, aku kuyipanga suspend, rather kuyiyimika kale kuti tifufuze. Nchifukwa chake titakaona kuti, ngati apa ndipeka chitsanzo cha dzulodzulo usiku, titapeza kuti ogulitsa mafuta apagamu pandika akugulitsa mafuta muthankala chonse chija chachikulu chija cha 30,000 liters, 36,000, moti tikanapanda wapeza mafuta amene akanatheratu pa filling station imeneyo, kugulitsa muchithankala, ndetatseka. Nde mwini wake, "Ah, so supervisor wathawaso ndi kampani kaso tumupeza." Imene sili vuto lathu tsopano, muyang'ane, koma filling station iyi sitikutsegula until timvetsetse kuti kodi mchitidwe uwu ukumaloledwa bwanji. Ndiye ndimalize motere: kufuna kuonetsetsa kuti Septembalayi, amene ali mwezi wofunikira kwambiri pa dziko la Malawi, chifukwa anthu tizipanga zisankho, sitifuna munthu wina azidzanamizira kuti anakanika ukavota chifukwa choti kunalibe mafuta, kapena iyayi, uku generator inasowa chifukwa kulibe mafuta. Ah, ifeyo tayika ndondomeko yonena kuti mafuta agulidwiratu 160 million liters amene wawa, kaya titati timwa mu Septembala mokhamu, koma ife tachita kuti akafika mpaka nachani, Oktobala, chifukwa mmene maoneramo, the highest takhala tikukhala tikumamwa pa tsiku kumalawi kunoko, ma sales ndendi awa, palinso graph yake. August yekhayo ma oil marketing companies agulitsa mafuta okwana 72 million liters. Ndikumati kuma 72 million liters tikuchitira nawo chani? Anthu oti chaka chatha tima mwa mafuta 50 chakuti million liters. Ndiye tikuona kuti ambiri akutuluka, ambiri ena kayazi ena amaone kuti afuna azibisa kuti asokoneze zinthu. Ndiye bungwe la MERA layika ndondomeko zingapo, koma ndingonenako izi zisanu zimene tikufuna kuti anzathu amene ali ndi ma license ogulitsa mafuta amvetsetse ndipo malamulo awo awatsatire. Choyamba, every licensee must ensure that all his or her employees are fully aware of these regulations. Any violation by the licensee or his employees will be dealt with in accordance with the law. Siti sipakhala kuti iye sine mwini waka filling station, ndogwira ntchito anga. Ah, ndi entity imodzi. Kaya panali attendant akuchita zosokoneza, kwa ifeyo lamulo malingana ndi muja zinanenera muja kuti ka every licensee or anybody in his employ, ndiyoti amenewa tithana nawo. Chachiwiri, every licensee must monitor the conduct of his or her employees, especially in retail service stations. Any suspected violations or attempt to violate must be dealt with appropriately. Tufuna tipemphe ndi kuchenjeza eni aka ma filling station. Ma filling station etu m'Malawi muno alimo 370, 378. Ngakhale titatseka 100, ayi, mafuta anthu mupezabe komagula. Ena wadandika naso udyo, mapeza kuti apa pali four, titatseka po awiri amene achita zolakwika, sikuti anthu asowa kogula mafuta. Then mafuna ndinenetse kuti ndi udindo wa mwini wake wa license kuonetsetsa kuti sipachitika zachinyengo pa filling station pake. Koma number 3, filling station iliyonse m'Malawi muno ikhale ndi, ndipo ili ndi lamulo kuti akudziwa kale, koma tungofuna tiwakumbutse chifukwa izi zikufika Mande zili ndi consequence. Nde ali ndi Loweruka lino ndi la Sande kuti akonze. Filling station iliyonse ikhale ndi working CCTV. CCTV ndi makamera aja amayikidwa pa ka filling station kuti zochitika pa filling station iliyonse zizijambulidwa pa kamera, chifukwa ife abungwe la MERA talemba ntchito apadera 150. Ntchito yawo ndi kuyenda Ndikumaonetsetsa kuti filling station iliyonse sipachitika zachinyengo. Ndiye anthu awa akhala ndi ufulu omapita pa filling station iliyonse ndikulowa, tione nawo CCTV yanu kuyambira 1 a.m. kulekeza 3 a.m., chifukwa zambiri zimachitika cha usikusiku zosokonekerazi. Ayi, ife CCTV yathu sikugwira ntchito, imeneyo ndiyoti tatseka, chifukwa sitithandiza kusunga mafuta a Malawi. Ndikuti zachinyengozi zizipitirira, anthu aziona ngati mafuta achepa, yet wina akumaba, umakagulitsa ku Mozambiki, kagulitsa ku Zambia, kati nkuti kumene akugulitsa. Ndiye effective 1st September, imene ili Mande, tikuwapempha makampani amafuta. Makampani amafuta kuli Total Energies, kuli Puma, kuli Vivo, Petroda, kaya kuli chani, Mount Meru, aliyense tikuwapempha kuti, osati kuwapempha, we are directing rather. Tikati kupempha zona ngati kuti ali ndi ufulu oti atsutsa, koma kuyambira Lolemba sitikufuna oil marketing company kumakapereka mafuta pa filling station imene ilibe CCTV yogwira ntchito, chifukwa tifuna tikhale ndi okhawo amene tizitha kuwapanga monitor. Tikachita izi zitithandiza kuti mafuta awa asamatuluke pa filling station, ndi because tayika kale ndondomeko zina zoti akamachoka ku madepo a Nokima, madepo a PIL, tizidziwadi kuti mafuta awa akagwadi pa filling station iyi. Ndiye tayika ndondomeko imene tizichita yopangira verify zachoka ku Nokima, zatsitsidwa apa lero, maripoti ake azikhala enhanced ndi za daily. Koma nditsindike ichi: tikatseka filling station imene tiyione kuti siyutsata malamulo awawa, tikudziwa kuti awawa ndi adani a dziko la Malawi, ndi adani amene afuna kuti asokoneze ntchito zonse za boma, ntchito za mabizinesi, kuphatikizaponso ntchito zimene zizofunikira za chisankho chimene chichitike. Ndiye filling station imene tikatseka, mapepala ake tingosunga kaye, chifukwa tili busy kuonetsetsa kuti amene afuna alandire mafutawo awalandire mwamtendere. Awa mwina tidzaona mapepala awo chaku Novemba lako, kuti tikaone kuti kodi akonza za CCTV imene analibe. Koma miyezi sitifuna zoti munthu asokoneze dziko lino. So the authority, in conclusion, wishes to strongly condemn any violations of ma regulations amene tidayika. Tikudzudzula kokhazikikiratu mchitidwe osokoneza ntchito ya malonda amafuta, and the authority will take decisive action on any verified violations in accordance with the provisions of the Liquid Fuels and Gas Production and Supply Regulations. Punitive measures will be taken against offenders, which will include suspension or revocation of issued license. Mwina ena aona ngati tucheza. Chimene tidzachite nchonena kuti awa agulitsa mafuta a dziko, momoti makasitomala azilandira mafuta, iwo amabisa umakagulitsa usiku. Ndiye tikachita, zikafika poti revocation, ndikuti license imeneyo tang'amba, ndikuti chi filling station munthu adamangacho apeze zina zomachitapo, kaya azigulitsapo madzi, kaya azagulitsapo mahewu, zili ndiyeyo. Koma ichichi ndikuti chatha ntchito, sichigwiranso ntchito ya mafuta chifukwa palibepo license, unless mwina idzagulitsidwe kwa munthu wina amene ali okhulupirika kuti adzachita zinthu zoyanjana ndi malamulo a dziko la Malawi. Nditsindike izi: taoda, tikati taoda, talipira mafuta okwanira 160 million liters. Ship ikubwera yoyamba imene yachiwiri ya G2G ikubweretsa 48 million liters. Ena amene tatenga kwa ena amene akutipatsanso mafuta ndi amene akupangitsa kuti tifike mpaka na pa 160 po. Ndipo sitikuyembekeza ngati bungwe la MERA kuti pangakhale chifukwa chokwanira chilichonse choti mafuta pena pakasowe, unless ma malpractice ngati awa angapezeke kuti akuchuluka. Koma mmene anene a PS, tapempha ndithu achitetezo, tikati achitetezo ndetunena onse ta PS, onse achitetezo m'Malawi muno apangidwa engage ndi cholinga choti titeteze mafuta amene akubwera. Iyi ndi forex yathu a Malawi. Forex iyi tikuvutikira kuipeza. Momoti forex ina izigwira ntchito zina, then ina yumabedwa kumakapititsidwa maiko ena, chinthu chimene chili cholakwika, ndipo sitilola kuti izi zichitike kapena zipitirire. Zikomo kwambiri. Ndati ndingokambapo mchichewa. Nthawi idakalipo? Tidakali nayo nthawi? Okay, chabwino. So ndingokambapo mchichewa za G2G, kuti a President atalengeza za G2G mu October chaka chatha, bilu ya malamulo a oyendetsera G2G inapita ku Parliament mu December 2024 yomweyo, ndipo President anayisayinira mu January 2025. Ndiye mokhudzana ndi lamulo limenelo, NOCMA inasankhidwa ndi anduna a mphamvu za magetsi kuti ikhale yoyimira boma kuma gula mafuta a mtundu umenewu ochokera ku G2G pa 14 February pamenepo 2025. Ndiye potsatira zimenezo, timu ya boma inasankhidwa kuti iwunguze makampani aboma amene maboma awo amayenga mafuta amenewa. March ndimene timu imene ya boma inamba kuunguza mafuta mabungwe amenewa, ndipo chipangano choyamba kusaina chinachitika ndi bungwe la OQT pa 21 May 2025. Chachiwiri chinasayinidwa pa 24 June ndi ADNOC. ADNOC ndi kampani ya oil ya Abu Dhabi, OQT ndi ya Oman. Kumene maiko onsewa awiriwa ali ku Gulf ndi ma neighbors. Koma tinapitanso ku ENOC. ENOC ndi ya Dubai. Tinapitanso ku KPCT, imene ndi ya Kuwait. Tinapitanso ku Aramco, imene ndi ya Saudi Arabia, and Bahrain, imene ndi ya ku Bahrain. Ndiye mwa maujeni onsewa 6 amene tinasaina nawo ndi amenewa awiri. Ndiye muchananena mu Chingerezi kuti G2G yoyamba inabwera mu July, ndipo cholinga chathu ndimene tinakambirana ndi abale athu aku Tanzania ndikuti sitima imene imayenera kufika ku Dar es Salaam pa 8 July, koma malingana ndi zina ndi zina kumeneko anatiuza kuti tipite ku Tanga. Tanga ndi doko lina la ku Tanzania komweko. Ndiye ku Tanga inakafikako pa 9 July, and pomwe inalengeza kuti tafika ku Tanga. Ndiye koma kuti ifike padoko penipeni kuti iyambotsitsa mafuta, anayilola pa 20 July. And kumenekonso zochitika zinachulukako malingana ndi dongosolo la zathu akumeneko. Truck yoyamba kuti ipange load inalowa m'Malawi muno pa 1 August. Ndiye mukawerengera, sitima imene inakhala ku Tanzania almost ngati 24 days, masiku 24. Itachoka ku Tanzania kumeneko inatsitsako kwambiri, inatsitsa petrol ndi diesel pang'ono, chifukwa chakuti timafuna kuti diesel wambiri akatsitsidwe ku Mozambique, ifa ndi pafupi. Petrol mwina mutha kufunsa kuti nanga osangotsitsa ku Mozambique komweko bwanji? Doko lomwe timagwiritsa ntchito ngati lathu lomwe lili mu Nakala corridor, doko la Nakala, pa nthawi imene timaodetsa mafuta amenewa kunalibeko nkhokwe yosungira mafuta ndi ma specifications athu. Ndiye panopa mujanenera mu Chingerezi kuti tasintha ma specifications, takwezako kuti tithe kumakusunga nawo ku nkhokwe ya ku Nakala, although kumeneko nkhokwe zake ndizocheperapo. Ndiye mujanenenanso muchizungu kuti ku Dar es Salaam, boma kumeneko inatiuza zoti doko lathu ndi Mtwara, ndiye tizipita ku Mtwara. Kapenapo ayi, kukapezeka danga ndekuti ku Tanga. Now ku Mtwara, poyerekeza kuchokera ku Lilongwe kuno, ndekuti mtunda wake ndi 1800 kilometers, ku Tanga 1000 700 700, imasiyana 100,000 100 kilometers, ku Dar es Salaam ndi 1500. Ifake timati tikakhala kuti tikugwiritsa ntchito madoko aku Tanzania, timafuna Dar es Salaam ifa ndi kufupiko. Ku ndiye kuti kumeneko ndi mmene tinaonera ifeyo kuti mmene ndinena 1800 kilometers iyo, ndiye kuti muwerengere kuti kuli zitunda ngati magulu achiweta komwe magalimoto amatha kukhala 2 days muchiweta. Ndiye tikakhala ndi mpata ndi mwayi, timafuna kuti mafuta athu azichokera ku Mozambiki. Fa mmene mukumbukira kuti Mozambiki ili ndi njanje ziwiri, imodzi ya Nakala, imodzi ya Beira Sena corridor ija imafika ku Nsanje. Imeneyo ndizo timatha kunyamula, kungoti zimativuta kuti titsitse pa Nsanje. Ndi dongosolo limodzinso lomwe tikufuna tichite kuti pa Nsanje tiyikepo zida zoti tithomatsitsa mwamsanga. Ndiye ku Mozambikiko, Beira ndi Nakala ndiye madoko amene timagwiritsa ntchito, koma Beira ili ndi mavuto ambiri, makamaka nambala ya sitima zomwe zimafika kumeneko, motero kuti mndandanda woti ukati wafika lero, ndiye kuti umayenera kudikira mwina miyezi 3, 90 days. 90 days yo ndekuti ni masiku, tikati at least ndekuti ni masiku ochepa, koma pamakhala ndithu sitima zina zimakhala mwina 4 5 months. Ndiye kumeneko pocheza ndi anzathu aboma kumeneko, anatiuza, "No, inuyo poti yanu, doko lanu ndi kunakala. Tikati tikupatseni mpata kuno tizichita, koma osati kuti muli ndi ufulu woti muzibwera kuno kawiri kawiri. Ndiye mukati mwina zakuvutitsani kwambiri, mutha kutipempha ngati mmene tapemphera iyi kuti ikabwera idumphe lainiyo ya 90 days iyo, ikafikire kutsogolo." Ndiye ukatero ndiye kuti umayambitsira nkhondo kumeneko, iuyu ndana udutsayo. So si zinthu zoti tingamachite kawiri kawiri, chifukwa nanena muchizungu chakuti Nakala komwe tiliko ndi mpata woti tithomanyamulirako mafuta athu, kuli zida kumeneko ndi zocheperapo, tisati kufoka koma zocheperapo, makamaka kuti pomwe pamafikira sitima ya mafuta mposa ya kwambiri, mposa zama kwambiri, ndiye mafunika sitima ija zifika ili yopepuka. Ndiye tagwirizana ndi anzathu aku Mozambiki kuti atilole kuti ifeyo titha kumangapo olo kuikonza kuti mwina pazame kapena tipange jetty yathu. Imeneyo ndi long term, koma short term ndiyoti mwina tithongopa kuchita arrange mapaipi kuti mwina zikafikirako pabwino poti tithopopa mwamsanga, chifukwa ubwino wake ndoti ukoko mukapopa mukafika mmathanki, tithogwiritsa ntchito njanje, makamaka dizelo, kumabwera ku Malawi. Njanje imatha kunyamula mwina maboga 16 20 chakuti, ndikuti mafuta kuna amafika kamodzi nkamodzi mwina 1 1.6 million block train imodzi. Ndiye nanena kuti kumeneko dongosolo lake ndiloti zamsangamsanga zomwe tingachite mwina ndongokambirana ndi anzathu amene ali kale ndi katundu wawo kumeneko, ma facilities, kuti tigwiritse ntchito ma facilities awo mu njira ya timati hospitality arrangement. Ndiye ndimene tasinthira mafuta a petrol, tapezako kale about 10,000, koma mwina poti mafikaziwa mafunika ukhale nchoyerekezera. 10,000 ni mafuta mwina ngati petrol, ndiyoti mafuta 10 million liters, mwina mafuta masiku 7, ndimene panopa demand ya yasinthira. So ndiyoti tiziti kufika kutsitsako kubweretsa tero. Koma njira ina ndiyoti timafuna tikufuna timangeko mathanki athu ndi ndi zinthu zofunikira kuti mafuta aja akanyamuka kuja kuno kuti zitsitsa mwamsanga. Ndiye kuti tikhala ndi zomangamanga pa doko la Nakala ndi Mchiramu, komanso kumatindi ku Blantyre ndi kuno ku Lilongwe. Ndi nkhani ya yomwe pakatipa zomwe sitimazidziwa amene timayamba G2G, koma nanga si chilichonse chimakhala ndi teething problems. Mukapanga dry run ndimene mmadziwa kuti, oh, zinthu zili mmavuto akuti. So nkhani ya madoko ndiyomwe yatenga malo ku G2G. Tikathana ndi za madokozi, ndekuti G2G ikhala very very smooth and seamless. Nchifukwa yake akachaja anena kuti G2G, chifukwa chakuti tuchita tokha arrange madoko, yasiyana ndi awo mafuta omwe timagula ali kale mu tanki. Ndiye kuti ma traders aja abweretsa mafuta ali kale mu tanki, ndiye timakagula mu tanki. Koma iyi yathu ya G2G, ndiye kuti mafuta aja akanguti awachita release ku Gulf kuja, sitima imeneyo ndi yathu. Ndamatha kutiimbira ali pakati pa January kuti tilowere kuti, ndi alowerani kwakuti, lowerani kwakuti. Ndiye koma I think experience takhala nayo pa sitima yoyamba inabwerayi yatithandiza kuti yakamabwera enawa tizikhala kuti zonse tayika m'malo mwake. Ndiye ndanenanso kuti koma chomwe taona ndi chifukwa choti mafuta athu ndiotsikirako mtengo kuposa ku Zambia, kuposa ku Tanzania ndi ku Mozambique, kukhala ngati mafuta awanso akubwerera komweko. Akabwera muno mwamsangamsanga, anthu awo atuluta obwereranso komweko. Ndiye zionetsa ngati kuti mafuta awa akubwera ambiri, koma nthawi zambiri apezeka kuti sakuoneka kuti kodi ayenda bwanji. Ndikuti tanyamulanso, tabwezera komwe amachokera kuja ku Mozambique. So ndi pempho kuti tonse ngati Amalawi tikhale tcheru kuti katundu wathuyu tisamalole kuti azituluka. Anzathuwa mudzayesere kuti mwatenga zinthu zawo ndi mulowa nazo ku Malawi, mudzaone ngati mudzayende 100 meters muli nazo. So kwathu kuno situdziwa kuti kaya ndi chani, mapezeka kuti tikungowaona anthu, koma zinthu zikavuta tikuvutika ndife. Ndiye ndi forex yathu, ndiofunika kuti tiyang'anire kuti nthawi zina forex imene itogula zinthu zina zofunikira, osati nthawi iliyonse kumangogula petulo. Ndiye ndimati nditero. And sitima yathu yachiwiri ya tikudikira kuti mwina itofika pa 10 September. Muchanenera akachaje kuti sitima ya G2G yachiwiri ya mwati 48 million liters itofika pa 10 September. Imeneyi tinapempha kuti ikafikira ku Beira, akayidumphitsa line ija ya 90 days kufika kutsogolo. Tapezanso kale storage. Tikukhulupirira kuti zikatero ndiye kuti munyengo imeneyi mwina 2 months tikhala tili bwinobwino. Timafuna kuti tinene izi kusiyana ndi kuti anthu atsogole ndi information yolakwika, chifukwa amapezeka kuti anthu anena kuti, "Oh, mafuta atha," ndiye kuti anthu asiye zonse zomwe akuchita kumathamangira ku filling station. Tabwera pa mtendere, osati chifukwa choti mafuta atha, kuti tigawane nzeru komanso tinene, chifukwa choti communication imafunika nthawi iliyonse. Mukapanda kunena zomwe mukuchita, anthu amatsogola ndi mabodza. Ndi mileka pamenepo. Zikomo. Titho tenga kumafunso. Titha kuyamba kufunsa mafunso. Ndekuti tikamafunsa mafunso tizipanga introduce komanso ku media house imene tikuchokera. Ayi, zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ndimafuna nditamvetsetsa kunena zoti tinene zoti imene ndondomeko yokhazikitsa ntchito imeneyi, boma linali lisanakonzeke bwinobwino, chifukwa mwafotokozapo kunena zoti pakhala pali mavuto osiyanasiyana, makamaka pakatsitsidwe ka mafuta kumadoko. Mwina pamene papa zimene zizakhala zimabweretsa pressure, makamaka mpanipani pa nkhani ya mafuta mdziko muno. Funso langa lachiwiri likhudza kunena zoti pa nkhani ngati imeneyi tili ndi ngongole zochuluka bwanji? Zikomo. Panopa mukuona kuti zititengera nthawi yayitali bwanji kuti tichoke mpaka loti tasiya open tender kumapanga za G2G? Chifukwa G2G, zitenga nthawi yayitali bwanji kuti tichite transition from open tender kupita ku G2G? Chifukwa momwe afotokozera katache, zikuoneka kuti malita zambiri tikuwatengabe ku open tender kusiyana ndi ku G2G. Komanso ndingonjezera funso lina kuti kodi G2G ndiyotchipadi ngati momwe mmatiuzira? Ndikufunsa izi chifukwa chonena kuti pali ma issues amene mukukamba a storage facilities. Tikaona momwe mafuta akubwerera kuchoka kufikira kutanga, akuyenekera kuti asungidwe kumeneku, akusungidwa ndi GPP. Komanso tikuonanso kuti kampani imene yaku Oman inachita appoint Hass ngati agent. Ma processes onsewo mukawunikira, komanso ulendo ochoka kutanga omwe uli wautali kwambiri kuzafika ndi mafuta kuno ku Malawi, sakudulabe mafuta awa tikawunikira all these factors? Komanso kuti ma drivers pena amatenga nthawi yayitali kuti alandire mafuta mathankala awo azibwera kuno, zomwe zimapangitsanso kuti ma drivers azikhala nthawi yayitali komweko, mwina atapenekera kuti akakhala masiku ochepa. Tikaonekera zonsezi, mafuta abe sakudula? Well, zikomo kwambiri. Ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Mzati Radio and TV. Kwambiri mafunso anga kupita kwa a CEO a MERA. Timangofuna kudziwa zokhudza za malamulo amene mwapereka kwa eni ake amalo omwetsera mafuta, kuti munapatsa nthawi yayitali motani kuti mwina athe kukwaniritsa mfundo zina zomwe mwayika. Mwachitsanzo nkhani ya yoyika ndithu ma CCTV cameras, mwapereka mpata wokwaniradi mukunena kuti kuyambira pa 1st September mukhale mukuonetsetsa kuti malo omwetsera mafuta onse amene ndithu ndosachepera 300 ali ndithu ndi ma CCTV cameras. Komanso mwina kungonjezera funso lina lomwe sikukhudzana kwambiri ndi nkhani kupita ku MERA, ni nkhani yokhudza gasi. Taona ndithu kuti pamene mizere ya mafuta galimoto yachepa, tsiku mtsiku mtawuni mutikumaona mizere ya gasi. Chikuchitika mchani? Vuto mchani? Ndipo mwina vuto limeneli ngati inu bungwe la MERA mukhale mukuthandiza kuthana nalo motani? Zikomo. Panakali pano ayankhe kaye mafunso amenewo. Okay, munafunsa kuti kodi mmene nkhani imene imalengezedwa ya G2G simunali ready? Ndiyankhe motere: G2G sife oyamba kupanga arrangement ya G2G. Boma la Malawi linaphunzira ku Kenya, chifukwa Kenya anayamba G2G, I think 2 years ago, around that time, and ataphunzira ku Kenya ndimene amati, oh, nkhani iyi ndi yabwino, ma savings alipo, because mwina ndinene mwachidule, simafuna kupita muma figures chifukwa nthawi ina amakhala osokoneza, koma ngati G2G inabwerayi, yeah? G2G inabwerayi, mwina about one third ya ujeni ya premium. Okay, so mafuta amakhala ndi fixed cost, amati Platts, ndiye the differentiator imakhala premium yamene akupatsanacha. So premium ija, ngati G2G compared ndi open tender system, so now I have no choice, ndiye now show my figures. So premium ya G2G ngati ya OQT is on average about $62 per metric ton. Tikatengera premium ya open tender system and about your the lower one is 175, the lowest one is $175 per metric ton. So regardless of mavuto ena onsewa, if you have a G2G yomwe ili seamless, kuti chilichonse chili smooth, you're bound to make a huge saving that would benefit the country. So sikuna sikuti kunali kusakonzekera, because we ife tilibe port, amalawi ku Malawi kuno tilibe port, so timadalira Tanzania ndi Mozambique. Now titayamba G2G, tinapanga consult maiko akuti tikuyamba G2G. Ndiye tizikufunani kawiri kawiri. So specifically for our first vessel, ndinene kuti inatidzidzimutsa because ineyo ndinapita kukaonana ndi counterpart wanga ku Tanzania, PS, amati permanent secretary kumeneko, a month before titapanga nominate kuti OQT kubweretsa ship yoyamba. Tinapita ku Dodoma, tinakakambirana in writing. Ananena kuti ship yanu ibwere ikafikire ku Tanga. Tanga tayitsegula kuti mukafikire kumeneko. So nchifukwa ndikunena kuti poyamba chandanena kuti ship yathu inafika kumene kuja pa 9 July. So yafika pa 9 July, ananena kuti no, apapa ndiye kuti tinavomerezana kuti ship ikafikira ku Tanga and itayipititsa ku Tanga. So the first region was a TRA apereke approval because TRA ndi Tanzania Revenue Authority, ipereke approval kuti titsitse because this is transit product. It's not going to be sold in Tanzania, it is transit. Sitilipira msonkho ku Tanzania. Ndiye amenotilola ngati countries that are inland, amenotilola kuti dutsani. So I think tinadikira pa 9, 10, 11, 12, anatipatsa, anapereka approval a TRA. 12 apereka approval, I will know the Ports Authority aperekenso approval. Ndiye kuti 13, 14, 15, 16, 17, a Ports Authority akupereka approval, a TRA akupanga withdraw. Ndiye kuti 17, 18, 19, 20, 21, 23. Then I think with everybody engaged now, kuti no, now this is a security issue because ife timadikira mafuta awo abwere, it wasn't. That's why pakati pena pake panakhala ngati kuti mafuta ativuta ifa. Our hope was akafika mafuta, atawerengera nthawi yoyenda, kunafika nthawi yakuti, koma tinadikira 24 days kuti truck yoyamba ilowe. Now I want to take you back to where we are starting from. Kuti we had already discussed in Tanzania and we had in writing been given the right to berth. Now, what was happening, I wouldn't say. Kuti the geopolitics or whatever, I wouldn't say because I'm not in diplomatic region. Koma, it wasn't in our control. Basically, it was a shock to everybody else. So zokonzekera because we engaged everybody. Ku Mozambique tinafuna kupita koma because Beira, you have to wait for 90 days. Ndiye anatiuza at least 90 days. Ndiye anatiuza kuti ifeyo kuti tikupatseni ujeni. Ku Mozambique anatipatsa kuti ifeyo tikupatsani priority kuti muthu obwera kudzapanga berth. Yeah? Koma then the next stage was tikapanga berth nkupanga offload, timayenera kuyika mu ma storage tanks. Ndanena kuti the company yaboma kumeneko yomwe tinayo mu hospitality agreement inatiuza kuti all the storage facilities in Beira have been outsourced to private sector. So ndikuuzani, because private sector is private sector. So when we reached out to private sector kuti atipatsa danga kuti titha kubweretsa ship yathu, titodumpha queue, private sector nana kuti no, we are not in the business of charity. Ngati mukufuna mutigulitse mafuta anuwo, ife tikugulitsani pa mtengo wathu. That's private sector. Yeah, that's why we said okay, ku Tanzania tikangotsitsako petrol ife yoti tili ndi malo, I mean, amatilola pa Nacala. Ife pa Nacala ma storage ena ali m'manja mwa kampani yaboma amati Petromoc. Ku Beira onse anapanga outsource. Actually, last 2 weeks ago mene ndinapitako kuti tikanyengerere kuti tikakambirane za ship ikubwera yachiwiri iyi, ndimene amatiuza zoti oh, okay, because of you tapangako clear, sitisainanso contract ina ndi private sector because you are our brothers. Tapanga clear 10,000, eh? Yes, 10,000. 10,000 metric tons space and cubic meters space kuti muthu obweretsa. That's why tinalimba mtima kuti no, sitima yathu yachiwiri ikamabwera ikafikire ku Beira because These two stages tapanga secure zonse. So ku Tanzania, mmene tinakambirana written formally, come mukapanga berth, but it took us 24 days kuti product yathu ayipange release. Imeneyonso ndayankha ndi the in the com the comparison in terms of the differentiator between the private kuti the price advantage. It's a huge advantage. Zochedwazo, they are not connected to the price. Zochedwazo ndi zina, koma if we had this going seamlessly, we would save a lot. So that's why for security of supply, we cannot devolve completely the private sector pali until we have securely developed our infrastructure pa Nacala. So because Nacala ndi corridor yathu ife Tanzania, I mean ife DRC ndi Zambia and partly Zimbabwe. So that's why we have said, we said kuyamba kuja kuti we have a concept, a project where we'll do immediate things, and then in the medium term we'll do some restructuring, and then long term tifunika our own storage, our own jetty and offloading facilities in Malawi. So that's about, and these things, if you have run projects, you only learn when you are doing them. It's not obvious kuti, because if you have to wait kuti chilichonse chikhale clear, then you're not going to do anything. Anthu ambiri amakanika kuchita zinthu because they want best things when, and they lose good things in the process. So for us, it has a very huge advantage to the country, and we think that the dividends out of that could trickle to either to the same sector or other sectors. Catherine adzatchulako ya Hass as an agent. So mwina anzanga afotokoza bwino, ine mwina ndichita chidamula. Kwathu timati chidamula, imakhala ngati chibwibwi koma machodo oyankhula. You just missed the plan kuti have you set a time frame kuti zitenga nthawi yayitali bwanji? Ah, okay. So to go complete, because we still have defined the first 6 months as transition period. So up to December, we think that we still have to slot in private sector. Beyond December, we'll have done our infrastructure reconfiguration at Nacala. We should be able to now operate seamlessly. We want to concentrate on Nacala corridor. Mwina za mtsogolo kuli mapoti ena ka ujeni, koma for now we have to concentrate on Nacala. So we have planned kuti up to December we should still have the two systems running concurrently. So akachache kapena ujeni muyankheko za Hass kuti. Zikomo kwambiri, PS. Ine ndiwonjezerepo motere. Pamene timu imene inatumizidwa ndi boma inapita kukambirana ndi makampani a boma maiko amene itatchulaja, United Arab Emirates, Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia and Oman, tinauza makampaniwa kuti ife what we are interested in ndi mafuta being delivered to the ports where we can collect these products from. And in our specifications, we were very clear kuti it is up to the G2G supplier kupanga okha or indeed to use any of their partners. We need to understand kuti the G2G partners are refineries, and some refineries amapanga specialize in refining only. And for them to be able to deliver their product, it's themselves who work with their partners. So in our documentation, tinali very clear kuti ifeyo Sitidzasayina contract ndi any agent, ndipo ndikutsimikizireni kuti Malawi through company ya NOCMA sanasayine contract ndi any agent, koma ma refineries ananenapo ena kuti ife tigwira ntchito ndi ma agents athu. So malinga ndi mgwirizano omwe unachitikawo, ma partners amene amathandiza kampani imeneyo ndi ma partners awo. Ma partners iwo amathandiza iwowo pa ma logistics awo, osati ma logistics akuno ku Malawi. Ndionjezerenso, munafunsafunsa kuti kodi G2G, is it indeed cheaper than OTS? Ndimafuna ndifotokozere monjeza pang'ono pamene popo. I think tione zinthu izi along the following lines. Choyambilira, tikupanga lower the bill imene timalipira ma suppliers. That is a very important issue, ndipo anthu amene mwatsata mbiri ya Malawi kwa zaka zingapo mukudziwa kuti kuchokera a 1994, makampani angapo amene amagwira ntchito yogulitsa katundu kunja anapangidwa privatize, ndipo in recent years tinali ndi COVID. Zinthu ziwiri zimenezi zapangitsa kuti forex ya dziko lino ikhale yochepa kusiyana ndi katundu wambiri amene tikugula kunja. Ndi potsitsa mtengo umene tikulipira ku ma suppliers, that is a huge advantage. Chachiwiri chimene ndimafuna ndionjezerepo, by bringing in mafuta in bulk, tikulola this country kuti ipange access railway transportation imene anakambira a PS. Funso ndirakuti, kodi railway transportation ndiyochepadi? Tinene kuti railway transportation kuchipa kwake ndi significant ndithu. Chachitatu chimene G2G ikuchita, ikupanga create opportunities ku dziko la Malawi kuti lipange develop collaborative partnerships ndipo andipange embark on infrastructure development with its neighbors. Pamene takhala pano tikumanena kuti mwina tukapena G2G tikanayamba kuipanga implement 1964, tikanatero bwezi lelolo tili ndi ma infrastructure okwanira ku Nacala ndi ku Beira. Bwezi panopa tikungogwira foni kwayimbira anzathu ku Dar es Salaam, ku Beira, ku Nacala, kuti ife vessel yathu idzabwera tsiku lakuti. Ndi amati kuchedwa sikolakwika. Chachikulu ndiye kuti pamene anthu mwazindikira kuti tisinthe zinthu, tiye tisinthe. So G2G ikupereka ma opportunities ku dziko la Malawi kuti ithe kupanga develop such collaborative partnerships ndipo ipange embark on infrastructure development. Chachinayi, G2G ikuperekanso mwayi ku dziko la Malawi kuti ipange take back full control over fuel imports. Pamene tikupanga take back fuel imports, ndiye kuti titha kupanga determine mitengo imene tikugulira mafuta kusiyana ndi mbuyo muno. Zimenezi zipangitsa kuti fuel security ikhale enhanced. Mafunso amene anatsalira kuti tiyankhe ndi amene ziko. Komanso advantage ina ndi ma payment terms. Ma payment terms are flexible because ngati ena mwa iwo amatipatsa nthawi ya LC 180 days, which is half a year. Ya muchita establish LC koma mudzayilipira 6 months down the line, pomwe awa business iwa ndi kwayunkwayu. Ndiye nthawi zambiri ndoti mukatero ndiye kuti ndalama zomwe zilipo mwina zithu magwira ntchito ina, mukusonkhetsa pang'ono pang'ono. Maiko ena amene zidakhala ngati ku Kenya, zinapangitsa ndithu Kenya shilling to stabilize, and that has a very, very huge advantage. Another advantage is that ena mwa iwo analola kuti azitipatsa ngongole, yeah, ngati ena anatizoti, ah, mutha kutenga 50 million liters osapereka chilichonse and opanda guarantee. So those are the advantages. Ndiyankhekonso za kuti kaya pala nkhala pakati ena, mwina ndingowonjezera pang'ono ndimene ananena a CEO kuti ndifuna kwawo ma refineries, ndifuna kwawo kuti no, ineyo sindifuna awa maiko olemera oti is mwina ifeyo mafuta amene akubwera kuno ndi pa balance sheet yawo mwina ndi 0.0000 zoti azitanganidwa ndi ife, so they would rather amupatse mujeni mwina munthu kuti uzipanga nawo deal. Koma the agreements have been entered into with the sovereign state owned companies, motero kuti ena, one of them, awawo amene timakambirana nawo, ananena kuti, ah, ine zoti ndizipanga deal ndi Malawi ayi, ndikapo uyu pakati, sainani ndi uyu. Inalephereka, koma sititchula kuti ndani. Atanena kuti musaina ndi uyu wapakatiyu, ine ndi amene azindipatsa ndalama, inu muzipatsa iyeyu, tinanena kuti, ah, koma ndi lamulo lathu sizigwirana. So mwina ena mwina mmaloto mwawo akuganiza kuti mwina madobadoba adakalipo kachani. Ndimuchananena poyamba kuti mwina communication imakhala bwino kukhala kuyipereka mwamsanga, chifukwa anthu amatengerapo mwayi kuti, ah, kulibe communication, tiye tingoyambitsa kukubwera azikubwera madobadoba. Ayi, ayi, ma contract ndi ma public documents. Kuli mmatichani ija lamulo lo access, you can apply kuti tifuna tione nawo uchenu contract. You will see kuti it is really talking to the law. Yeah, ndibwereze kuti amene ananena kuti, ena ananena kuti, no, ine sindifuna kupanga deal ndi Malawi, ndiye ndibweretsapo uyu, tinakana, zinakanika kuti aya, ifeyo ndiye kuti ndi lamulo lathu sizigwira. Koma ndanenera kuti ifeyo zomwe taganiza panopa as a sector ndiye kuti tizibwera ndi information mwamsanga, chifukwa kuti anthu ena maloto mwawo amagoza zosokoneza basi. Ndiye muona kuti tikakhala kuti tiliphe awo abwera, no, pali dobadoba zomvetsa chisoni zoti mwendamu kuti kodi awa information akuitenga kuti? So that's what we can say. Thank you. Mwina round ina. Sorry, panali mafunso angapo amene anabwera directly ku MERA. Loyamba inali kuti lamulo iloti ama CCTV akhale ogwira ntchito tapatsa nthawi. Andikonza mwina Director of Fuels and Gas, koma izi ndi standard. Zangokhala kuti mwina tinapanga relax, sitimakumbutsa pafupipafupi. Ndi lamulo ndithu lachikhazikike. Ukamapanga apply for license, awa ndi ma regulations ena, malamulo amene umayenera utsate. Sungamapange operate filling station popanda viunikira makamera. Mafuta awa si nyemba, si nkhuku, timagulitsa under lamulo. It's a regulated product, ndiye timafunika ifeyo regulator tizitha kumaona agulitsa bwanji pamenepo. Ndipo actually ndionjezepo kuti tidalembera more than 3 months ago, in February tidalembera ma filling station onse kuti apange upgrade ma system awo a CCTV so that kuti akhale accessible remotely ndife. Ndiye kuti ku MERA kuja kukhala chi room chimene anthu ntchito yawo nkumayang'ana ma screen ama CCTV. Uchoka pano ukayang'ana yakudowa, ukayang'ana yakuntcheu, kuyang'ana iyi, aziona chikuchitika ndi chani real time. So tinapatsa up to 30th of September kuti pomafika 30th of September every CCTV system imene muli nayo ikhale upgraded based on ma specifications awa, ikhale internet based, tizitha kulowamo ndi kuona zochitika. Yapanoyi ambiri wadayika tija toti tizichita kupita ku ofesi kwawuko, nkukalowa mu ofesi mwawo nkumakayang'ana, ndazikuza kuti oyi, supervisor asunga makiyi ku CCTV kulibe. Amatero nthawi zina akaona kuti mubwera achotse hard drive kuyikapo ina yowonongeka, kuzati oyi ayi, yaonongeka. Nde tiona kuti, ah, mchitidwe wautambwaliwu tingothana nawo. So ikamafika na 30 September, the it's by law kuti CCTV iliyonse ikhale remotely accessible with MERA. Panali funso lonena kuti kuti gasi wambaso kusowa. Zimatero nthawi zina, vuto lake umakhala umayang'ana kwambiri pa shuga kuti ndi amene wavuta mnyumba muno, ndi tengani ndalama kugula shuga yese belo zazindi kuti sha naiwala no masambati. Ndiye apapa pamene pachitika kuti forex nanga si yomwe tifuna nthu tiyiteteze. Anzathu agasiwa vuto lawo ndi forex, amene anena kuti ah, koma kuti tipeze forex yokwana yobweretsa gasi zikutivuta, koma tatenga kale ma remedial actions. Number one, Reserve Bank yapangidwa engage ndipo supported fully ndi a Ministry of Natural Resources kuti tipange ma specific allocations tsopano a gasi, ndipo izi zili mkati. Tikhulupira kuti masabata 2 atatuwa apezeka kuti gasi apezeka bwinobwino, chifukwa gasiyo athandiza ndithu kusamala zachilengedwe. Anzathu a Ministry of Natural Resources achito tidandaulira kuti kusowa kwa gasi kuchitooneka kuchuluka kwa mitulo ya nkhuni ndi makala amene akulowa no mumzinda. So ifenso tili ndi nkhawa, zachilengedwe timazifuna. Ndiye iyi ya gasi sititengera nthawi chifukwa ndalama imafunika gasiko yacheperako pang'ono siyana ndi yamafutayi. Zikomo kwambiri. Ah, zikomo kwambiri. Panakali pano mwina amene ali ndi funso limodzi kuti titseke mwambo wathu. Ubwere, you should come on the mic kuti amene atimveranso pawayilesi athe kukumva. Franklin Mtambalika from Zodiak. Ndimatsatira nkhani ya mafuta amene akugulitsidwa kunja ndi nkhawa imene mwafotokoza pano. Mwina tingadziwe kuti ndi mafuta ochuluka bwanji kufikira pano amene mukuona kuti ngati dziko taluza through this kind of malpractice? Thank you. Can I Bas, I follow up on that? So Just a follow up. I think we should take one 'cause chifukwa cha nthawi. Understandable, yes. But this is just a follow up on that. Please, with your permission. CEO, mumafotokoza kuti mwina chifukwa chimene muganiza kuti mafuta akubedwa, mafuta dziko lino likufuna ambiri, ndi chifukwa choti mdziko muno tikatengera ndi maiko oyandikira akutchipa. Pali umboni wokuti mafuta aku Malawi ndi otchipa kutengera ndi maiko ena? Chifukwa tikamayang'ana mwina zikalata zimene zimapezeka pa masamba a mchezo, matha kupeza kuti mwina ku Egypt, ku Angola, and pali zifukwa zake zomveka bwinobwino, koma kungonena kuti mwina mafuta aku Malawi aku ndi otchipirapo, tili ndi umboni wanji otero, and ndi zifukwa zanji zimene tingakhale kunena kuti mwina mafuta athu ndi otchipa? Aha, okay, zikomo kwambiri. Anafunsa kuti kodi mafuta amene tingachite chiyerekezo choti mafuta akusowa mdziko muno akubedwa nkochuluka bwanji? Ndiyankhuleno tsopano ngati an economist. Economy ikamakula, timatsata chija amati GDP growth. Ndiye mukamaona graph yanu ya GDP growth kuti kodi dziko li economy ikula bwanji, imakuwuzaninso kuti ndiye kuti zinthu zizidyedwa motani, katundu azigulidwa motani. GDP growth ya Malawi sinapitilire pa 3% kuchoka chaka chatha kufika chaka chino pa zifukwa zingapo zambiri. Ndiye sizingatheke kuti GDP growth ili less than 5%, consumption ya mafuta ifike mpaka na over 20%. Ayi, sizimayenderana choncho. Ndiye we suspect with that kind of a fact kuti a lot of that extra consumption ya mafuta is not domestically generated, because even kakulidwe ka ma salary a anthu sikuti akula kwambiri by more than 20% kapena 25% in a space of 12 months. Ndiye Aliyense payekha payekha athodziwanso kuti apa ineyo nkamagula mafuta anga ngati ali mgalimoto, sikuti wachita kuonjezera, chifukwa ndekuti inayo it's not, it's what we call unexplained demand and it's suspected to be going out. Umboni ulipo, umboni ulipo. Tidatumiza matimu aja adapita ku Zambia, ku Chipata. Ku Chipatako akumagwira mafuta almost daily ochoka ku Malawi. Ndiyeno anzathu aku Zambia ali ndi umboni, ndipo tidapanga joint team eti ya apolisi athu ndi apolisi aku Zambia. MERA yaku MERA yathu ndi MERA yaku Zambia tinapangira limodzi. We established mafuta ada akutuluka. Ndefunso mwapanga la supplement ilo, pali umboni otani woti dathula tchipa? A businessman is a rational business person. Sungakagule chodula nkukagulitsa kwina kumene kuli kukutchipa. Sizimayenda choncho. So by the fact that akumabweradi ku Malawi, ndipo mutapita maboda ngati apa Mwanza uja, kukunchinji kwenikweni kuja kulina ake atoto yakumapetoko, imatheka imeneyo kuipatsa truck simnoki mamatheka kuti mwina allocation alandira truck kulandira madzulo, pomafika mmawa iyonse yatha. Kuona queue, pa queue imene kukhala popo Zambia, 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 Malawi, Zambia, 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 Malawi. Ayi, ndonotaya awawa kwawo kakadakhala tchipa sanga sakanamadzathira kuno. And we know it, ama international truckers, it's a trend, amathira mafuta mdziko limene atchipirapo. That's the way a business amapangira deal. So ukaona kuti mafuta atchipirapo kuchipata, umatuluka m'Malawi muno ndi just ka fuel kongoti udutse border nkukathira muchipata, iwe nkumapitirira. Koma akazindikira kuti akutchipa ku Malawi, amabwera kuno empty nkudzatenga full tank ndikumatuluka. And we have seen even that trend moti timafuta imene sitinanene, koma tikuunikira kuti titani, chifukwa mapeza kuti matraki onso akabwera kuno akuthirirani mafuta ano, ananyamula 36,000 liters, akamachoka iye nkukadzazako 2000 liters pa filling station yoyendera. Ndiye kuti the net effect watipatsa kobe ochepa, wagula inde, koma ayi, akadakagulira kwawo. Ndiye ife ndiye umboni tili nawo, ndipo ma joint operations enake awawa enawo achitika mwachibisibisi. Anzathu a intelligence ndi apolisi ali ndi maumboni. Inu yomwe azionako munthu ananyamula madramu mwakuti amawoloka nawo pa ngalawa, amafuna akagulitse ku Mozambique. Akadakhala kuti kuno konkodula, ndi ungatenge kuno odula umakagulitsa ku Mozambique? Sukagulidwa. Ndipo athu akatchipa timaoneranso ma filling station ali mu Ntcheumu, mu mbali mwake mwathumu, amatseka, amakanika umapanga service. Koma athu akativuta, mumaona ma filling station ambali aja makastomala athu. So lero mtakati mkafunse kuti kodi filling station ili mbali mwa palizulu paja yakuntcheu adangotsekaso, because last time amagulitsa 3000 chakuti. Yeah, so athu ngochipa. Ndipo ifeyo cholinga chimene a president ananena kuti tipite ku G2G, amafuna kuti mafuta akhalebe ochipa. Koma sikuti nde tifuna tipeze njira yonena kuti while we are enjoying the good price, tisalolere anthu aukamberembere ena asokoneze cholinga cha boma choti anthu amalawi eni akewo adyerere mtendere umene president wawo amafuna anthu adyerere. Zikomo kwambiri. Ki mafigures mmakhala nawo, koma in the surrounding palibe amene akugulitsa less than 3000. Yeah, even in Tanzania is expensive. So matraka aja akumabwera ndi ma appendage, anasokerera sokerera vimatanki kumunsi uko. So what is happening is really a huge, huge paradox, because I don't know whether it's healthy to say panopa, koma it's just something that sitikulikonda dzikoli, yeah? Because mafuta abweretsa mauchena abweretsa tanker, yeah, 30,000 cubic meters, mukumuthirira 6000 matanka amene anasokerera kumbuyoko. It's not fair, it's not fair. And mukaenda muziyenda chimwina chakumadzulo ngati kuno, you find it magalimoto ambiri ayika timatanki kumbuyo. Mwina poti ndakuwuzani pano muyamba kupanga observe, koma muona kuti timagalimoto ambiri tima 3 4 ton tili ndi matanki pano. Yeah, so that's the problem with the such kind of things that we don't cherish kuti it's ours. If we are enjoying optimal good prices and we are letting others, because ordinarily we would say, okay, solving this problem is just to equalize. You see, it will be same day. Yeah, but the president is saying, No, we don't want to go that step. Find other solutions. Yeah, come and let people enjoy the prices that are consistent with the G2G." So, yeah.